Malem asi miyoi ba khunai danatana tongan ba thawai panba jiba kaya leiri. Thawai panba jiba sing asi miyoi ba khunai ga thadok na ba yadaba mari leinei. Thawai panba sing asina magi lofam thokpa thodang lauduna malem gi mahusa gi oiba sakta masi ngasi phawba ngakduna leiragli. Miyoi ba khunai na masagi khudong saba kaya atei thawai panba sing asidagi lauri. Semga sagatpa amadi atei hiram kaya ga mari leinana atoba thawai panba kaya hakthengana natraga nakoina na manghali. Masina maram oiduna akoibagi phipamda kahilaktuna malemgi aying asa amasung nongjo nungsa sang nairakte. Aikhoina thoidokna maru oi haina khandaba apik patil kang kokphai suja pambi kaya asisu malemgi aying asa khal kahendana thambada asoba thodang lauri. Aduna malem asida leiriba thawai panba khudingmakpu ngak senduna thamba haibasi mathau tarei. Wakhalon asida yumpham oiraga United Nations ki lising ama chamapan marbudra humdoi ki December 18 da pangthokhiba General Assembly ki Biological Diversity ki mifamna sahi khudingi The International Day for Biological Diversity pangthokna ba warep lauki. Ing kumza lising ama chamapan kunithoi gi May 12 da Biological Diversity ki matang da Kenya miyamna yanakhiba Nairobi Final Act adu lauraga International Day for Biological Diversity thoramasi sahi khudingi May 12 da pangthokna ba lising anigi UN General Assembly na ayapa pikhi. Malem gi oina thoramasi hokhiba nomaijing nomit May 12 da pangthokre. Adubu state asidadi thoramasi lanai lup kharana mamingtagi oina pangthokpa natana yamna maru oiba thoram ama oina launaba uti. Masi biological diversity gi maramda thawai yawba watpa natraga khangba watpadagi oiba yai. Ngasi aikhoi technology da yamna khumang sauksile hairabasu aikhoi gi haksel chinjak thaknaba ising hidak langthak sena inaba phirol gari thawamadi atai hiram kaya phangnaba akoibegi phibam ningthina ngaktuna thamba mathau tari. Aikhoina uriba akoibegi phibam asi sahi lising kaya gi evolution mausagi oiba kutsemaduga miyoiba khunaina masagi khudong saba phangnanaba honabadagi oirakhibani. Adubu ngasidi honglakliba kaya asina thawai panba kaya nongmagi mangkhinaba maram ohele. Thawai panba sing mangsilakpa asina mahusagi khal ngakpada makhoina loramba thodang busu lobinaba leiraktre. Masina maram oiduna ngasidi miyoiba khunaina hingbada sangba polam kaya phangbada warakle. Mamai thangda atai sanga telkang thawai panba sing mathang mangkhiba asumna miyoiba khunai su mangkhiba yabagi akiba leire. Aduna miyoiba khunaina asoba thodang lauduna malemda leiriba thawai panba khudingbu kannaba honabagi tangai phadaba matam adu lagle. Phibam asi kupna yenglaga United Nations na sahi asigi theme asi aikhoi khuding punna hinginaba haibasida yumpham oiduna Building a Shared Future for All Life haina thoram pangthokhi. Thoram asi pangthokpagi nunggi oiba wakhalonti thawai panba singi manungda khwaidagi heisingba wakhal su khanba gamba miyoiba khunaina thawai panba sing punna hinginaba masung hinginabagi maru oiba adu khangminaduna aikhoigi tunggi laibak leminaba ngamanbani. Thoram asiga mari lenana aikhoina lanai oina masung apunbagi haiduna khongthang kaya lokotpa yai. Lanai oina toba yaba singda sanga saba hanthaba matam gi oiba sinjak saba masung leiduna sijinaba iram damda phangba polam sing leiba amadi sijinaba sinjak mangan ba hanthanba ningthina mafam sana arem apa sing patha pumthanba reusable mug sing natraga glass jar natraga patra sijinaduna sana thaknaba package toba hanthanba plastic straw cup glass bottle sing ba sijinaba yarima makai hanthanbani. Aduga apunbagi oina toba yaba singda tongan ba lol singde iba warol sing miyam de yenthokpa mai masing tambagi masak ohenba biodiversity ga mari lenaba warol saktam kaya mai tampam sangsing pause sing amasung radio television da thaduna miyam da khanganaba honaba akoibagi saktam ga mari lenaba film sing puthokpa exhibition workshop seminar sing ba pangthoktuna khananenaba murki gadawraba thawai panba madi mafam kaya kannaba thorom paikhatpa pambi kaya mafam saba yengduna thaba asina singba asini. Aduga aikhoina matam supada ningsingadabadi malem asida miyoiba khunai khaktamak hingduna leiba oithokloi. Aikhoi hingi hairabadi aikhoina maru oidi haina khaliba thawai panba khudingbu malem asida hinganaba honaba mathau tari. Masina International Day for Biological Diversity thorom pangthokpagi mapung oiba pandamni.